Era ne bakajaso wanji jisu. Lama ujashi milane ndela mekiano lono. Ukalo machifone wili ngane. Bakanda alisha. Bakanda wateo ni tinambo kuka. Mane. Bakanda mu. Bakanda chu. Akacho tali chalo beta ni nena kama nyuteleko. Avant que comme le Bethany et que qu'on a dans la salle Bethany la Jérusalem kakanda lombe zambi done itena mbokoka la kanyenyi shala di banga da kola kulu ngete semane e la di banga da akanda mbola kambe kyati ukonde hanyoko kendala mikango shida tangoto mala so konde njomo akita ye makango malangete semane jalo ayakalola jalo Jérusalem jalo cité mbakawa wonde mbakawa komana la Judas mbakawa usha Judas bizuke kokakawa wonde la so lo dula zambi la ukela kama nyenyi shorongo la loketi semane e ko lo dula zambi la kwa ke memorial kato kokolo di hole nedele dakajaso wanji Jésus kandale madande de komelo lo kongolane le teidane kele dombo daki roi David la wolane litinka kolane kile dombo daki roi Solomon me watachi medambe ya polele lende akawakunde Solomona uwanji walumba me akakunda malane lo kongwami sukana dombo daki chez David. Alors place qu'elle we combete place qu'elle on est le Lions Gate et Zion Gate puisque we call la gate et fulala nelo Jérusalem gate kachala Damas gate kachalo Jaffa gate kachalo Zion là ma we milane vous avez le gate Lion Gate wakawilone le lion de la tribu de Juda. Jésus de Nam est le lion de la tribu de Juda. Alors vous avez Lion's Gate, vous avez Zion Gate. Alors là n'est que le Zion Gate. Là n'est que le olé, le malane. Wambotombo utaju challenge qui est métalé fula et que Jérusalem a yo kamashine. Yata nune woke mais eko ambotita na la yejeja. Ay Jérusalem ya nzuriye tali. Alors là kayeto danye nya signification ka woke ka mamba. Là ne kakajaso wanji jiso ndendame. Bijase la ambekande. Seigneur Jésus, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Aholiche watamete talo Jérusalem, pas qu'à la prière. Et quoi la signification ya mamba. Oui, hakuke comment le Jérusalem sans prière. Jérusalem ya mette wembo tout le centre car le roi David, l'ancienne cité de roi David ndendame. We anje nda didi la dangola cha odanya. Wa yo shola wo wa mamba wele ko shakandolo komba. Dadi mimi nanda dumbu daki uwanji David ndendame. Dadi mimi nanda dumbu dako uwanji Jisu ndendame la nyami. Dadi mimi nanda dive la hola hindi wakajase angelo ana wakatoni wanji Jisu ambulo. Dadi mimi jase ngane la makajaso wanji Jisu kashambe kande e dako dekomero da etena kandambo kokando tachu. Et kodi kambo da mamba, c'est la grâce au minya c'est que je suis, mais ayo mbecha dadi mi mongalo seno lele et loyo le fait kalambo ko malane kene kamomena anga kadimola façon kena makam la toya la kongira tu nam wakashite wanje Jésus ndela to akini wakadelane oneko dernier chant yakanda sanganao
Mambo shilande da sala messa che come lo candente la uwe cielo uwe come la sala casidi battero to mochago fondo wa cadelane mboteo ni ko chambre cande che come lo avant cande tomba da ciò chalu dombelo da cande te donne amo kumba tolonga aso malane kuena nyone e ko di kamba mamba kadi mbitase nilanda di denne de la Catania, je religieuse de Ndame, Wakalamia Wiane, de la communauté détruite, pour l'histoire pour monde détruite. Waka détruire mais waka reconstruire dans la motomba challenge, Nanyenya, Yema pas mochi, ni akasalo wanje Jésus. Mala makindela ambikande la kama janshilako, kuvonjo dela ne. Alors, on dit tout là, Nikalula, on a imam kakuta lune, na makinde tondo aki ndayo mama kamanyanyisha leku lese ndemi momale kukumboto lo soko da directement da chalo lo chapelle ya konye na makandoshi dombelo de kumeli wakile kulesi wakale kucholo ulu kunomba makandachu